comment t'as écrit tout? TOX, arrête. TOX. Mathieu, arrête! T'écris tout TOX. Quelle honte, hein, putain. J'aimerais pas passer sur une vidéo et essayer de savoir ça. Bon, c'est bon, oui? Arrête de mater, Mathieu. C'est vraiment relou, hein. Là, regarde, là. Là. Tu les intéresse pas. Allez, arrête! Arrête, je te dis! Je me rends... Arrête, Mathieu! T'as envie que je te filme? C'est déjà que t'aimes pas quand je te prends en photo, alors me filme pas!